жанарынан сығанасынап шашас маған бәрі сын ауылашы аман жүрші көз алдымда көрініп арамыздан ұзамашы бөлініп көңіліне қаяу түссе Şırıldaydı o şürekim Canım Yegilip Asılına Şovuğa Jelberegin Asılına Jüregi Yel jüregin Asılına Şovuğa Жолдайым ақ жүректі анашым Байық болып қабағымды бағасын Санайналы өлсем дағы Табалмас бұл жәлемден Сенде жанашым Сенде аңсатады Алақаның аялы Еске салып Сәби күнді баяғы Айналайым деген сөзің Жүрегімде анашым Мәңгі қалада Асыл Асылана жүрегі ел жүреген Асылана жауырғы жел біреген Асылана жүрегі ел жүреген Анашым, аяулы адам сен еді Сергі болған біздерден Түн ұйқысын төрт бөлген, қамқоршым менің анашым. Алысқа кетсем де, сағынамын мен сені. Әрқашан да жанымнан табылатын менің анашым. Асылына шауылға жел береген Асылына жүрегі Ой, тамаша, өте әдемі ән, көп рахмет арулар, мерекелеріңіз құтты болсын, тек қана жақсылық тілейміз. Рахмет көрме, айта кетейік, Самғатова тек қана сіздер үшін жанды дауыста өлең айтты, ән айтты.